بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Báiyain, ibá Súratul Luqmán, Súratul Luqmánor 20 nombor ayat, 20 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, "ألم تروا", ki tuáñra nodekór? Báiyain, Allaye duniyair mazé zeduggún manúic ókkol asé, Bani Adam insánoré hétab gorér, hátta ki kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkolóre beggúnoré hétab gorédde, beggúnoré hoódde. E hotá iín aññí adde onor sámne, añáre adde onoré ki gorédde? Allaye hétab gorédde. Allaye hoódde ki, "ألم تروا", ki tuáñra nodekór, "أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض". Allaye asmanor mazé zoto kessú asé, iínoré tuáñrálla musakhkhor gorí diyé dé nodekór? Asmanor mazé ki asé? Tara ókkol asé. Asmanor mazé san asé, súijjo asé, héndilla asmanor mazé miyúla ókkol, zinor, boiyar, yáni zoto kisimor asé, iín beggúlun Allaye hoódde, aññí tuáñrálla musakhkhor goijjí dé. Ó báiyain, haré hoódde? Aññí adde onorá insán, añára beggúlunoré hoódde Allaye hétab goríyaré. Zominor mazé zoto kessú asé, gas gusala, tamam mokhlukat, zoto kisimor asé, doijjar mazé mas, zoto kisimor asé, iín doriya, iín Allaye ki gorér? Allaye hoódde, iín aññí tuáñrálla musakhkhor goijjí dé, tuáñrálla musakhkhor goijjí mani, Allaye Allar hókumor tabe gorí diyé, Allaye iín beggúlunoré hókum diyé, asmanoré hókum diyé, zominoré hókum diyé. Tóile Allar hókumotoré maniyaré soler asman adde zomin. Asman adde zominor mazé zoto kessú asé, iín beggúlun Allar hókumotoré maniyaré soler. Tóile hókum diyé dé kiyólla? Allaye insán zatire ki hoór, hétab goríyaré, aññí iín hókum diyí dé, musakhkhor goijjí dé, tuáñrálla goijjí dé. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Aró tuáñrár uore zahéri adde batini niyamot ókkol borfur gorí diyé. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala e insán zatilla buli Allaye hoódde ki tuáñrár uore aññí zahéri adde batini niyamot ókkol borfur goríyaré diyí. Idún niyamot ókkol donor baujudi yó ehón Allaye ki hoór? ومن الناس من يجادل في الله. Manúic ókkolor bútottún kessú manúic endilla asé, ziíne ki goré? Allar mutaallek hoijja goré, mujadala goré. Allar mutaallek, yáni Qurán ibár mutaallek mujadala goré, hoijja goré, بغير علم, hítattu honó elóm nái Qurán ibár mutaallek. ولا هدى, e manúic ínottú honó huda nái, hedayot nái. ولا كتاب منير, ar hítarattú honó munawwar kitab nái. Yáni Qurán ibár maalumat sára, Qurán ibár elóm sára manúic híine ki goré? mujadala gore, Allar mutallek hoijja gore, tóile báiyain, Allaye e manúic inor mutallek ki hoór? وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Zettót mazé manúic híinore hoó za, ma anzalallar etteba goró, ma anzalallah íba ki? E Qurán íba. Onora dekór, zettót mazé Qurán íba boyan goríyaré hoó za, añára yó Qurán íba torjuma gorónor moksód óiye dé, añára nizor koumor mazé hár uggúa báiyaindóre Qurán íbar etteba goríbolla, Qurán íbar mikká aibólla, Qurán íbar uore mujahada goríbolla, kucíc goríbolla, Qurán íbar etteballa dawot di don moksód. E hotálla Qurán íba torjuma gora zadde. Tóile baáz hodún manúic aiyaré ki goré? Hoijja goré. Cúde bana Qurán, en hoiyaré hoijja goré. Onora soó, ayator torof soó, ayate ki hoór? Allaye hoódde ki, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Zettót mazé e manúic iínoré hoó za, ma anzalallar etteba goró, Qurán íbar etteba goró. Ziíne ki gorér? Elóm sára mujadala gorér, híinoré zettót mazé hotá yián hoó za, manúic híine juab ki de? قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Manúic híine juab dedde, no, no, hoóde, bolke añára etteba goríyum de, añárar bafdadare ze mozhabor uore faiyí, ze dinor uore faiyí, ze dórmor uore faiyí, añára híinor etteba goríyum de. Añárar bafdadattú lóti ze kitab ókkol milai milaiyaré maner, ze hotábattára ókkol din buli hoiyaré maner, zendilla mozhab añárar bafdadattú faiyí, iínor etteba goríyum de. Tóile nafs hotá yián ehón añárar bútore yó hotá iín soler. Onora Allar hotá iínor uore sinta gorí soó, báfa sinta goró. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala e manúic iínor hotá yiánor juabor mazé Allaye ki hoór? أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. Allaye hoódde zodiyó cóitane itaráre, manúic iínoré zoledde óinor azabor mikká dhakedde óliyo, bafor dinna dórmor uore tákibo de tará, bafor dinna dórmor etteba goríbo de. Ó báiyain, hotá hoódde hone? Allaye hoódde, Allaye juab dedde. Tóile ek dhákottún añárar samne Qurán ibá, ar ek dhákottún añárar bafor dinna lóti hodún añára soliyaré aiyír uggúa mozhabor uore, hodún kitab ókkolor uore, hodún mozhab ókkolor uore, uitar hotá, itar hotá, beggún loi milai buda madiyaré din banai, mozhab banai soliyaré aiyír. Ar ek dhákottú Qurán ibá, zettót mazé manúic híinoré Qurán ibár etteba goró, Allar ma anzalallar etteba goró, en zettót mazé hoó za, tará juab ki de? Añárar bafdadare ze mozhabor uore faiyí, ze dinor uore faiyí, añára híinor etteba goríyum de. Allaye hoódde zodiyó cóitane e manúic iínoré zoledde azabor torof dhakedde óliyo, híinor etteba goríbo de. Bafor dinna dórmor etteba goríbo de. Ó báiyain, añára nizor nofsór uore Allar hotá iín añára báfa sinta gorí. Allaye añárar nofsór mazé hotá iín hoódde, take aññí adde one añára hár uggúa báiyain báfa sinta goríbolla. Báfa sinta gorí ekkán hákikot hók ki de, hókkor mikká aibólla. Yárbaade Allah subhanahu wa taala ki formar? ومن يسلم وجهه إلى الله. Allaye hoódde ze nizor ceherare istislam goríbo, sopurd goríbo Allar mikká. Allar mikká nizor ceherare istislam gora, sopurd gora, yíanor maáni ki? Allar mikká maáni Allar kitab Kuran ibár mikká. Allar kalame pakor mikká, Allar kalame pak, Allaye Kuran ibár mazé ze ahkam ókkol lamai diyé, ze hókum ókkol diyé, Allar hókum híinore zaniyaré, Allaye zeddúr manibálla hoiyé, ziyán hókum goijjé híyan mani maniyaré solonor nam óiye dé, nizor ceherare Allar mikká sopurd gora, istislam gora, selendar gora. Allaye manúic híbar nam ki der? وهو محسن, manúic híba óiye dé muhsin. فقد استمسك بالعروة الوثقى. Manúic híbaye, becók manúic híbaye ki goijjé? Urwatul wuthqare dóijje, ekkán mozbut rosi. Ibá Urwatul Wuthqa híba ki? E Kuran ibá. Kuran ibáre mozbut goríyaré dóijje. وإلى الله عاقبة الأمور. Amor ókkolor akibot anjam Allar mikká. Ó báiyain, duniya yíanor mazé zedún goríba goró, zedún maniba mano, ziín goríba goró, iín beggúlun hár ekkán amoror anjam, akibot, iín Allar mikká. Akérittu Allar mikká firiyaré zaa foribó. Akérittu mosir hoóikka, añárar mosir Allar mikká. Hétolla báiyain, hétolla Allah subhanahu wa taala ki hoór? Ze manúic nizor ceherare Allar mikká istislam goríbo, yáni Allar kitabor mikká, Allaye zeddúr kitab ibár mazé hoiyé, eddúr mani maniyaré solibó. Kitabor mazé nái, Kuran ibár mazé nái, híin Allar amor noó, híin Allar hókum noó. Allaye Allar kalame pakor mazé zeddúr hoiyé, iín óiye dé Allar hókum. Allaye kitabor mazé noó hoó, híyan Allar hókum noó. Híyan cóitanor hókum. Hétolla Allaye hoódde, ze honó manúic Allar mikká nizor ceherare istislam goríbo, sopurd goríbo, Allaye hoódde manúic híba óiye dé muhsin. Híbaye Urwatul Wuthqare mozbut gorí dóijje, Kuran ibáre dóijje, amor ókkolor akibot, umur ókkolor akibot, anjam Allar mikká. ومن كفر, ze nizor ceherare Allar mikká sopurd no gore, istislam no gore Allar kitab ibár uore, Allaye zeddúr hoór, heddúr híte no mani ki gorí diyé? ومن كفر, kufuri gorí di félaiye. E Kuran ibáre kufuri gorí di félaiye. Urwatul Wuthqa, Kuran ibáre kufuri gorí di félaiye. Allaye hoódde ki, فلا يحزنك كفره. Híte ze eggúa kufuri gorí der, hítar kufuri gora híane tuáñre hazinor mazé no felók, tuñí perecan no óiyo. إلينا مرجعهم. Hítarattún añár mikká firiyaré aá foribó. Allaye hoódde, e manúic iínottún, iín beggúnottún añár mikká loutiyaré firiyaré aá foribó. Zettót mazé añár mikká firiyaré aibó, فننبئهم بما عملوا. Te ziín amol ókkol goijjíl duniyair mazé, te ze amol ókkol goijjíl, iínor hóbor aññí zorur bizorur taráre diyum. Hítarare hóbor diyum. إن الله عليم بذات الصدور. Hámaha Allah subhanahu wa taala híba sínar hálot, sínar mazé ki guzorer, sínar mazé ki guzorer, ki báfor, iín beggúlun suduror hálot, sínar hálot, iín beggúlun Allah híbaye zane de. Híba elóm wala, híba ekzon, híba uggúa, Híba ek Allah híbaye zane de, ar honikka no zane. Aró ki hoór? نمتعهم قليلا. Allaye hoódde aññí hítarare, manúic híinore túra mata diyum, túra faida diyum. E duniya yíanor mazé túra faida diyum ítare, manúic híinore. ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Fitin, e manúic híinore sókto azabor mikká mojbur gorí felaiyum. Ó báiyain, tóile Allaye ki hoór, onorá Allar ayat iínor uore báfa sinta goró báiyain, gour goró. Zodi Allar hotá iínore tuñí zaniyáre mani loódde óile tuáñr faida. Zodi zaniyáre mani noloódde óile, zanibálla nosoódde óile, yían tuáñr nuksan. Hé hotálla Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. E zettót mazé e manúic iínottú na, manúic iínottú zettót mazé fusár gorá za, súal gorá za, asmanoré hone banaiyé, zominoré hone banaiyé, iín zettót mazé fusár gorá za, tará ki juab de? ليقولن الله. Itará ki hoibó? Allaye banaiyé. Te nohoón né ehón? Asman hone banaiyé, en fusár goillé, ehón añárar zomanar mazé hoór, Allaye banaiyé. Zomin hone banaiyé? Allaye banaiyé. Allaye ki hoór? قل, tuñí manúic iínoré hoói do, zodi Allaye banaiyé de óile, asmanó Allaye banaiyé, zominó Allaye banaiyé, héen ódde óile, الحمد لله. Tóile zoto kisimor hámdo, taarif, bálai, iín beggún Allalla. Ar uggúa insánor taarif ói no fare, ar uggúa insánor hámdo ói no fare. Hétolla Allaye kitab ibá diyé dé, Allar kitab ibá loi, Allar kitab ibá foriyaré, Allar hámdo goríbolla, Allar boçai boyan goríbolla. Tuñí ar ezzonor kitab loódde óile, ar ezzonor hotá foródde óile, tóile hítar tar hámdo goródde. Hétolla قل الحمد لله, Allaye hoódde tuñí hoói do, zoto kisimor hámdo asé, bálai asé, iín beggún Allalla buli hoó. بل أكثرهم لا يعلمون. Ehón Allaye ki hoódde? No, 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 bolke akser manúic ókkole elóm no raké, hítarattú elóm nái, no zane hítara, hoóiyo no fare. Allah subhanahu wa ta'ala oinno ayator mazé ki formaiyé? بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Bolke akser manúic e kitab ibár mutaallek maalumat no tákonor harone, Kuranor mazé Allaye ki hoódde e hotá iín no zanonor harone íte eraz gorí táke. Allaye hoódde akser manúic no zanonor harone, elóm no zanonor harone, maalumat no tákonor harone, Allar ayator buz no tákonor harone ibáttu fiddhi féla. Kuran ibáttu fiddhi féla. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. Asmanor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggún, beggún Allar. Allah óiye de iínor malek. إن الله هو الغني الحميد. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba óiye de beniyas, híba óiye de tuangor, híba óiye de zibár de asé taarif gorá za, hámdo gorá za, hámdor kabile taarif híba ek, Allah híbar hámdo gorá za de. Zoto kisimor hámdo asé, hámdo iín beggún Allah híbar gorá za de. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Allaye hoódde zodi zominor mazé zedún asé, iín beggún zodi gas, iín beggún zodi holom ódde óile, iín gas zedún asé zominor mazé, e zominor gas iín beggún zodi holom ódde óile, والبحر يمده, ar doriya, doriyar faní iín zodi cíyai bonódde óile, من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله. Aró háttán doriya, zodiyó doriyar faní iíno zodi cíyai bonódde óile, tóile Allar kalimat no furaibó. Ó báiyain, Allaye hotá iín añáráre hoódde kiyólla? Iín añárar nofsór mazé báfibolla, tafakkur goríbolla, Allar cán híba hoto boro de. Allah híba hoto boro zat, Allah híbar cán hoddúr uore de. Jinís iínor uore añára báfa sinta goríbolla Allaye hotá iín añáráre hoódde. Tóile héen uggúa Allah, híbar lói, híbar kitab, híbar kitabor fúañti, híbar kalame pakor fúañti, ar uggúa mohlukor hotáre zodi añára milai loidde óile, ó báiyain, híyan nizor nofsór uore báfa sinta gorí soó, hoto boro ekkán zulum óibo. إن الله عزيز حكيم. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí zobordos hékmot wala. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. Ó báiyain, Allaye añára insán zatire ki hoór, onorá ahérit soó. ما خلقكم, tuáñráre banonnán. Tuáñra insán zati zedúkkun asé tamam kainator mazé, ín tuáñra beggúnore banonnán. Tuáñra kainator mazé zedún asó, tuáñra beggúnore banonnán. ولا بعثكم, ar tuáñrar be'sot, tuáñrare tulonnán. إلا كنفس واحدة. Illa, yáni ekkán nofsóre tula. Ekkán nofsóre bana, ekkán nofsóre tula zendilla, tamam tuáñra beggúnore bana, tuáñra beggúnore bana zendilla, héndilla ekkán nofsóre bana fán. Tóile Allah híbar cán hoto boro. Kún Allah subhanahu wa ta'ala kún hoibar fúañti fúañti fayakún híyan, híyan ói zaibói goi. Tóile ó báiyain, Allaye, Allar cánor mutaallek Allah híba hoto boro zat de. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre e jinís iín boyan gorédde, take añárar nofsór mazé Allar hotá iín loi añára báfa sinta goríbolla. Báfa sinta goríyaré hók ki de, batel ki de, yían sinno gorí faribólla. Yían sinno goríyaré hókkor torof aibólla. Hók adde batel ki jinís? Allah híba honnúa de, Allar torfottún kanun buk honnúa, kitab híba honnúa? Yían sinno goríyaré e kitab híbar etteba goríbolla. Allah subhanahu wa ta'ala hoto dhoilla goríyaré ayat ókkolore gúrai gúraiyaré Allah subhanahu wa ta'ala añáráre boyan formar báiyain. إن الله سميع بصير. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba fúnoiya ar dekóiya. Añára ki gorír, no gorír, ki hoóir, no hoóir, ín beggún Allaye fúner ó, Allaye dekér ó, Allah híba. Tóile báiyain, ín hodún Allar ayat ókkol. Ó báiyain, Allar hotá iín zodi one loódde óile, buzíbolla mehénnotot lamoódde óile, mehénnot goríyaré, loiyaré, buzíyaré, iínor uore solódde óile, yían tuáñr faida. No solódde óile, Allar hotá iín buzíbolla no soódde óile, yían tuáñr nuksan. Hé hotálla Allah subhanahu wa taala e hotá iínoré Qurán ibár mazé aró hoto dhílla goríyaré gúrai gúrai Allah subhanahu wa taala formaiye, báiyain. Táke añára insán ókkolé añára nizor nofsór mazé báfa sinta goríbolla. Tóile aijja añárar hálot hondhílla óiye onorá dekór, duniya yíanor hálot hondhílla solodde onorá beggún dekór. Ó báiyain, Allar kitab ibá baade, ibá baade ar eén honókkan cis nái, ziyán eén honó uggúa kitab nái, zibá dóille añára duniyait de ahérator mazé kamiyab óiyum de. Illa e Qurán ibá. Hé hotálla Allah subhanahu wa taala e Qurán ibá añáre yó hár uggúa báiyaindóre Allar hotá iín buzí loibolla, buzí loi híinor uore amol goríbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.